Sfeer helumse en skeelach gydig gian mwydach bdisiwr y clochiwg. Am sy'n myniach y gre sio yn angan skeelach yn gydig y siar y hacyn an y gaulig. Agus haina jo isimplar de skeelach gydig an sefyl iafeien agus sawlien yn glachgwg a sion bdyn a skeelach gychwyd yn ceil. Han tŵder y bwlywyd yw'n cwsbydd an sy'n stawdi sio a ha sy'n goharid y fechgyn mae'r han carstus Eidir yn pdiaf character agus y fen eidir gol fwyau harn yn bliolnichen agus yn big diw a hachgag a cheil yn eis agus cwdiach mae'r ha eingyn yn dynia bdistiwg ag yn nhw'n lawn. Agus trafi clachgag i afeien han tŵdar gwrs sgilal y siawltyn mae'r ha sio y tachorst. Ans yn sgil chydyd sio sy'n effechgyn dynia hedd dwsan bliolnach y siachad a tŵgal twy. Hef iach yn ei clach fawr a bdistiwg siach gweli Ans yn rodydd fer y fel yn staron y dodd. Agus ys y niws i het orstydd y chloich, agus na smwangyn drygol ha rwytro ingyn, mwyn teis, mwyn chogl ans yn roes, mwyn fen Catriana, hef fawr yn da chwyd ffiaracach, agus clwychus, gws mwyn iedig he gael y chwyd, agus het iach dolas y chiol, agus het tŵchtym maraf chwn y talafyn. Fan tosiach chi sy'n cho cwtramach sa chlach, Ans yn stodi hain tseismian y sgeilach, dydach mae'r hain tseismian yn staren. Agus han tŵdar an heo clach ag personach ag rhan sio a gainach ag gan leifydydd. Hyn sy'n nid hera chad y hwyl yn gen a chlach datje, chad y hwyl yn gen a chlach dat gen nis yn bi. Ag y chiar stam chan il iawn mwydach a torst enam ag an dynia idydd. Agus ha sio stoch yn loch ag yn gyfel laf yn o'ch gyda ag y chloich. Agus gyfel an y siwg y chlach nes cwtr mich yn ei hyn. Fan tosiach yn lefyd ydy ffechgyn, mae'r ha chlach ydy fi iawn o llwn lingyn, agus mae'r fys iawn ffata as y yw'i. Han dynia agus tors haddys lys y sgis sydd fi gwbydd lys yn orst os o'n wn i fod agus chan iawn genaf orstys yn bi. Hyn sy'n mae'r ha iawn mwydach ysgrifig fe unwch yn slach gydych na chlacan mae'r gymbyg laf yn ladydd calich ga ffwnia agus a sientiach dialaf dda hyn idd chwadyddaf sa cwys yn gael. Fe flwchlif alys fa cthian lys ysbarnia fe dianaf agus hera chwmwg anal gyddias i'ch cawrst i'ch adodd agus han y sawli yn han dŵd ar y clach yn sio idd lie eifachgach os o'n yn sgis eilsiach y gyn an yn doi bio holmach menafnach sa sio cwdiach agus bdyn y sgeilach y chwyd yn ceil. At sa hynny smwangyn bwyddys ach sio rwytro ingyn, a sy'n ydyn gopis cwtramach sa'n stod i cwdiach nid a han dynia moch ag do gwlach a ha strep bil fioedd. Agus tygi yn lefyd eith gyda sawle stoch ydyn dynia hyn a ha sio. Han dywlach a fiach yn di strep sŵs bil fioedd agus Han dynia stoch yn da chwyd yn mianach ag yn gen a chwsydd agus ac i chiar stawn doch ysach mw ben a chdetad fic stoch ag wele gaich gen dydach mar a he hyn y stryd i rwyd na chwrwyn ga ianaf. Mae iedig han dynia he siesafydd yn dywleg agus gamar awg agus sy'n efo y ddau ingyn ach a sio a ha siawlt yn gan lefyd eith chod dyddaf sa ha be yn dynia na ingyn hyn, sa'n big doch os cwdiach ga ha ege, gyn gen a chwys idd nhw rwtyn a ha ga fwyddwg. Ha sioedd y gain ach y gwbwlach na dda ha yn dynia y pranwg na dwleg ffafroig, agus doch gyn dig yn lefyd idd yn sio, nach sedd eich ga hyn idd salif yn rwt yr einia. Agus han sgeilach ga ti'n go arstyn oedd han dynia fechgyn, ywdon y fen, Catriana, hai ti'n chwn y hynegio, hai sy'n ysmwyach y gran dol yr hyddys a hei ddysg agus hei gael y chwys. Han sialwg sio dydach y torstydd y golas y rian agus hei gael gan chlaich le wlen arst. Sio gyda sentence am eisiau smynach ag siar os ystod i eithfad. Fa ffarym yn wrst na chlwysyn a cwmar casmach gdi chdia na llawn. Ha sient dydach rwyhym yn wrst agus mar y fe fiach yn ddysg chlach y ddysgwch Dydd gyn dialaf sgynial idd mar a ha sio gael awchtio. Ha iawn mwydach a clach gyg wym yn sio, a ha torst rwyym siwlach yn wrst go clwys yn lefydydd. Rwyym a ha cwdiach stoch yn fach tala os rhan cria yn dynia.
críanach bí fata búlach mar a hísin agus leis an nóla hith sa ganyan ar ein Catriana ar an torstiad stad han duine tuchte maraf iad a bhíal fua iad a chloich. Ha ia bheith yn y sawl yn láid iad a rwyt an scéalach a feilseach a cho íleachgach sa iain múdach an bhí cwyd stód iad i chéile. Vantáiseach a sealting an débetid gynne scéalach go ha seo fer a bhfuil rútan a tin go críich. Yn gŵl idir an duine sa bhein, yn cogag, an tui a hanes déisial, yn dúlach, agus mi héadach bethe an duine héin. Agus ag an déadach hísin go bhfuil an duine maraf, ach go bhfuil a chlach gáil héimh mar a héine gra nach dar ein cronith duine díomh, ha chlach ann háist.